yes-wen, wansuf yes-went ɣer la revue de presse n wass-akini, 15 cutamber 2020. Ad d-nawi d acu d-wwin yiɣmisen ladɣa ɣef leqdic n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. Qqimet-d yid-neɣ ad d-nwadit sin yiɣmisen, Le Buteur akked Compétition. Ihi akka, ad nebdut s weɣmis Le Buteur i d-tettwalim akka dakini, anda à la une d Ɛibud i d-yewwin awal di TV4, i ɛawden wwin-d fell-as deg uɣmis akini, synthétisé-d neɣ fkan-d l'essentiel n wayen d-yenna i l'émission i texdem TV4 akked Mass Ɛibud Milud, teẓram d netta d porte-parole officiel n la JSK. Ɛibud, akka d-tettwalim daki les titres, les sous-titres akini, la FAF n'avait pas le droit de saisir la CD, la Ligue a reçu des instructions pour diffuser le communiqué, le football algérien est dans le coma, la JSK n'est pas en guerre. D waki d-yenna l'essentiel Ɛibud, wwin dakini ɣef Ṭubal i yebɣan ur yettraṭa ara le deuxième stage ara yebdun, lḥaqiqa, azekka ara yebdu di Mustɣanem. Dakini wwin-d le développement, donc, d acu d-yenna Ɛibud ɣef di TV4, anda i d-yewwi, yuɣal-d ɣef l'annulation de la Coupe d'Algérie, yenna-d ma t'annulé, donc automatiquement la JSK est dans son droit de jouer la CAF. Yenna-d akini la LFP aurait pu citer la JSK en exemple deg wayen yeɛnan, amek i s-qqaren, le respect du protocole sanitaire, di lweqt ideg nutni ssufɣen-d un communiqué comme un avertissement i la JSK. Voilà d acu i d-yewwi Ɛibud, yenna-d dakini ɣef l'effectif n la JSK, yenna-d le rajeunissement de l'effectif, c'est notre politique. Donc l'essentiel i d-yewwi Le Buteur ass-akini, yewwi-d diɣenni un entretien akked Ṭubal, Ṭubal, joueur-nni libyen i d-yewwi la JSK, yewwi-d un long entretien yid-s, u yeḍmeɛ ad d-yuɣal akken ad yeḥḍer le deuxième stage ara yebdun di Mustɣanem, mais apparemment waqila yewwi-t, iɣleb-it lḥal, iɣleb-it lweqt, yewwi-t lweqt. Voilà, donc azekka, normalement, la JSK ad terzu ɣer, amek i s-qqaren, ɣer Mustɣanem, anda ara texdem le deuxième stage deg umkan. Ad d-nini kan diɣenni, la JSK texdem, amek i s-qqaren, testenya i tikkelt nniḍen un contrat de partenariat akked Cevital, neɣ c'est un renouvellement de contrat i d-yellan gar la JSK akked Cevital, takebbanit tameqqrant Cevital n Mass Isɛad Rebrab. D waki l'essentiel, le reste, c'est l'information ɣef les autres clubs, kul yiwet iɣeblan-is, voilà, ad d-nuɣal imahat ɣef certains cas particuliers, umbeɛd dans une page spéciale, voilà. Tura ad nɛeddit ɣer weɣmis nniḍen, aɣmis Compétition, ula d Compétition, wwin-d d acu i d-yenna Ɛibud di, i d-yenna di la chaîne TV4 s tmaziɣt, anda i d-yenna la JSK dans son droit de disputer la Coupe de la CAF, u dakini wwin-d le contrat n Cevital, nnan-ak, il serait de l'ordre de 15 milliards. Voilà, donc la JSK ad tesɛu imahat des moyens pour, bac ad taẓ ar zdat, développer dakini, le développement, toujours d Ɛibud i d-yewwin awal akked, invité sur le plateau de TV4. Donc, yewwi-d, yerra-d, Yewwi-d akkit ɣef wayen yeɛnan ama d tamsalt n le stage n Uqbu neɣ ayen nniḍen, voilà. U wwin daɣen ɣef la direction de la JSK qui répond à Medouar. Il y a pas grand-chose akkagi, men ɣir la polémique qui se poursuit, u la JSK, en occupant un peu les médias, tettsigi ad d-terr à son avantage la crise-akini yeḍran gar yimḍebbren, donc imḍebbren n la FAF akked la LFP akked la JSK, donc elle occupe les devants. Xas nesla diɣen i Medouar yewwi-d awal deg, amek i s-qqaren, di la chaîne iwumi qqaren la chaîne internationale, anda yewwet-d di la JSK, deg yimḍebbren n la JSK, ladɣa Crif Mellal, voilà, u rran-as-id avec un communiqué iḍelli, la JSK, anda i d-fkan akk leɛyub n la gestion-ines. D wakini, donc, i d l'essentiel, la revue de presse n wass-agi, il n'y a pas grand-chose à dire. Tanemmirt-nwen, ar tufat.